Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Iksan Aifa. Jadi di video kali ini saya akan memberikan tips ataupun cara ya. Tentu teman-teman sering mengalami kebiasaan saat tidur gigi berbunyi ataupun mendengkur ya. Gigi berbunyi dan mendengkur, sering ngorok begitu. Kadang-kadang kita terganggu ya dengan hal-hal seperti itu. Jadi inilah, nih seperti teman-teman lihat di depan saya ini arang dari kayu teman-teman ya. Jadi ini obat ataupun solusi ya untuk menghilangkan kebiasaan kita saat kita tidur sering gigi berbunyi atau mendengkur ya, ngorok. Nah inilah pakai arang ini ya teman-teman ya. Cara penggunaannya mudah saja. Caranya kita kunyah ya teman-teman, kunyah, dan arang ini akan kita gigit, kita hancurkan di dalam mulut sampai hancur. Jadi kalau sudah hancur langsung kita muntahkan, insya Allah ya. Kalau cocok, insya Allah gigi berbunyi dan ngorok sering mendengkur akan hilang. Oke, saya akan mencontohkan ya cara untuk mengunyahnya atau menggigit nih, hancurkan dalam mulut nih arang seperti ini. Oke, inilah cara ampuh untuk menghilangkan kebiasaan kita saat kita tidur gigi berbunyi dan ngorok atau mendengkur. Oke teman-teman ya, ini sudah. Jadi saya akan memberikan contoh ya cara untuk mengunyah dan menghancurkan arang ini untuk menghilangkan kebiasaan kita saat kita tidur sering gigi berbunyi dan ngorok atau mendengkur ya. Nah begini caranya teman ya. Nih kita hancur atau hancur ya. Hancur ya. Oke. Oke teman-teman ya. Jadi begitulah caranya tadi untuk menghilangkan kebiasaan kita saat kita tidur gigi berbunyi dan sering mendengkur ataupun ngorok, bunyinya agak terganggu ya, untuk hal seperti itu ya yang kita rasa sewaktu kita tidur, gigi berbunyi dan sering mendengkur atau ngorok. Jadi itulah cara ampuh untuk menghilangkan solusi gigi berbunyi dan mendengkur saat kita tidur. Jadi itulah saya sudah berikan contoh tadi caranya. Insya Allah semoga bermanfaat ya, teman-teman bisa coba di rumah. Insya Allah ampuh, dan mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk teman-teman dan bisa dicoba di rumah. Oke, sekian dulu dari saya. Ketemu lagi di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.